Tsis kam. Nqa coj yuav qhob noom noj. Nqhis. Tib neeg phav nqa coj yuav qhob noom noj. Nqhis, kuv yuav kuv noj. Nqa coj yuav wb noj. Kam li cas kuv yuav kuv noj. Koj me tshaj kuv, yog kuv ntau kis koj no. Kuv me tshaj koj los kuv lwm sib ntaus. Ob, niag tod ua cas ne, cas ho sib cav cuag ntawd ne? Ua cas? Tau kuv ntau nws thiab puag ta wb tuaj no, nws kho lawm ib phav nws tsis kam coj yuav qhob noom noj. Nyob no xwb tiag, kuv qhov nyiaj muab ntsaws no qhov khiav tau. Noj xwb mog. Tsis kam, muab kuv nqa kuv li, kuv khav kuj yog kuv li. Yog nej tsis kam ces, nej hais npaum cas nej tsis kam ces kuv nqa tso tau tsev tsev, tag kis neb mam tuaj nqa. Qhov koj wb qhov, es nej ua nyuaj heev ne. Qhov koj wb tsis kam, wb li wb khav. Li cas los nej ua nyuaj heev ces tag kis neb mam tuaj nqa. Tag kis ploj koj them. Ua li los mas. Ntsa ntsav. Li na, tag kis ploj koj them na. Tsov tom ruam, tuaj mus yuav qhob noom rau noj xwb mas. Puag ta yog koj tsis ua nyuaj thiab kom coj yuav qhob noom noj na, koj peb nyuaj. Kuv ib leeg xwb no. Puag ta tuaj ob leeg tuaj ob leeg phav. Ib leeg no mas qab tas. No, ib leeg mas qab kawg. Qab tiag. Tej hnab no yais tiag. Qab kawg. Ob tsov tom ruam, ruam tshaj nkawd li mas ib tas tas. Tej no muab yaim kom tus lug na. Muab pom hlawv rau pes yos rau. Hlawv rau pes yos rau yos. Pes yos rau yos. Pes yos siab. Nej paub tsawg kuv yuav qhob noom noj tas. Lawm, koj twb hais, yog koj ploj koj them wb no. Hais mas hais li ntawd tim coj mus yuav qhob noom noj tas ces neb xav xav cas na. Tsis tau li, tib co lus os. Hais ntawd mas tiam sis mas yog no cia kwv tij na. Tsis kam no koj twb noj tas ntau kuv. Yog tias nej tsis kam hais tias kuv yuav qhob noom noj li ces nej mus xauj qhob noom nrad. Tias mus xauj nrad. Tias lwm npaj ces koj tseem ua li ces wb ntaus kiag na. Ua li mas lwm npaj kuv ua. Pais mas. Yog ntaus leev dua, tsis yog ntaus li ces wb ntaus luaj na. Tom no loj tiag. Tom leeg ntaus yus mas sab xwb. Tab sis ua zoo ntxiv li. Koj ne, koj ntshe no tsis tau koj. Thaum ntawd thiab tias yog nqa ces yog yuav tsum tseg li wb hais no. Tag tib tias kom, nag hmo tib tias kom muab yuav qhob noom no koj tsis kam yuav wb no ces hnub txij hnub no pais ces kuv tsuas tau yus no koj. Kuv pais tsev lawm kuv tsis tau koj. Tsis tau koj li, hnub yus khaws tau yus noj tsis kam.